natura loci spatiumque profundi, quod nec clara suo percurrere fulmina cursu perpetuo possint aevi labentia tractu, nec prorsus facere ut restet minus ire meando usque adeo passim. Tad et ingens copia rebus finibus exemptis incuntax undique partis, ipsa modum porro sibi rerum summa parare ne possit natura tenere. Cui corpus inane et quotidinane aut ens finiri corpore cogit ut sit, alternis infinita omnia reddat autem iam alter utrum nisi terminet alterum eorum simplici naturae. Pateat tamen immoderatum nec mare nec tellus neque calidus idam.